laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه واتبعوا هدي النبي صلى الله عليه وسلم في السراء والضراء لتكونوا سعداء في الدنيا وسعداء في الآخرة. إن يتي الله سبحانه وتعالى إن جرني ممجريج مكدين وواتا كنت ما لما إن جرني إن يتيمو hiɗen torimo yo ɓeydan en moƴƴereji ɗin o danda en o hisina en enen e ɓeygureji men e jawle men. Eɗen watta ɗon juulugol e nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam toro Allah yo ɓeydan ɓe jam e kisiye kamɓe e ɓeygure maɓɓe sahabaɓe maɓɓe e mofte maɓɓe ɗen fof ha ñande dargal. O hikki e ɗon jiyaɓe Allah hule Allah subhanahu wa ta'ala ko kulol Allah ngol wonata sabu no aaden wuurira gurdam moƴƴan aduna ɗo o heɓa laakara moƴƴo. Ande kadi neɗɗo wo neɗɗo ka aduna ɗo himo jarribe jarrabuyeji Allah ɗin rewa e hoore tagu makko ngun fof, bonɗo e moƴƴo, feewuɗo e ɓoyliɗo, julɗo e keefeero, gorko e debbo, paykon e mawɗo. ɓayru tun o woni bani adama, o woni e hoore ndi leydi Allah ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala on o jarribotomo. Kala ko woni e hoore ndi leydi ɗo haray jarribete. Jarrabuye on non ko sattende, ko sonja, ko musiba, ko ɗum woni jarrabuye. Jarrabuye on ko sattende, ko musiba, ko sonja. E sa'i go'o aray ha neɗɗo on lo'a si tampereji ɗin tiiɗi, sonjaji ɗin tiiɗi, masiboji ɗin tiiɗi, o lo'a wa'a wasi o seytinanay Allah, wa wasi o felay woni Allah subhanahu wa ta'ala, ha o watta landade e Allah ko fi honɗum, fi honɗum, fi honɗum. Ndaari Allah ko wonɗa Allah waɗde, ndaari ko fi honɗum. Aroye ha neɗɗo miijo sifa ɗin miijoji ɗon. Wona enen tun ko gila neeɓi heɓay bani adama landagol, ha qur'ana on tabintini ɗum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku. Ahasiban nasu an yutraku. Joni ɓeɗo yimɓe ɗo tawi ɓe maapike, ɓe sonjike, ayyutraku, tawi ɓe sonjike ɓe acci Allah ɗum tanƴi, hiɓe tanƴini Allah accireɓe ni, Allah accireɓe ni, hiɓe tanƴini wondema Allah accireɓe ni. Ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah on accireɓe ni e hoorele ɓe wi'i ko ɓe julɓe, hara fitna hay hunde hewtali ɓe. walaqad fatanna alladina min qablihim. Allah on awa ɓe julɓe fe no nulaaɗo ɗo yoɓe anndu wona kamɓe tun, hari ado maɓɓe woɓɓe jarribama gila on tuma ha hande. Jarraboye no arde, jarraboyeji ɗin no tiiɗi. Jarraboye no wawi wonde ka ɓandu, no wawi wonde ka jawdi, no wawi wonde ka ɓeygure. Joni noon enen ko jooɗotoɗen miijitoɗen ko honɗum addata ɗum. E sa'i go'o haɗay ko enen faggiti ha o sonja ɗo e o musiba ɗo waɗi.
esaigo en faggitaake ko ɗum waɗi kala ka bala o hewti ma masibo waɗi ko gootum e piiji ɗiɗi enen julɓe ɓen hanɗen faamude wondema Allah on jarribi ɓe julɓe ɗo'o fii no o laɓɓinira ɓe e boneeji ɗi ɓe woni e mum ko ɗum addi jarrabuye o hiɓe wadde boneeji Allah subhanahu wa ta'ala jarribooɓe fii yo lootuɓe e ɗi boneeji ɗo o laɓɓina ɓe majji hara o nangitiroytaaɓe ñande darngal Anas ibnu Malik radiyallahu anhu sahabajo no laaɗo no filli o wi'i no laaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe maaki ida arada allahu bi abdihi alkhayra ibtalahu wa sabbarahu aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam ida arada allahu bi abdihi alkhayra ibtalahu fi dunya wa ida arada allahu bi abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiyahu biha yawma alqiyama bi ma'na ɗo ko hunde laaɓunde pos o jiyaɗo Allah ɗo no wadde ko boni Allah subhanahu wa ta'ala on o yi'i oɗo no wadde ko boni si tawi noon o hoddiranimo moƴƴere o adda bala'u e hoore makko ko adna ɗo o bala'u ɗo sonjamo o muñño Allah subhanahu wa ta'ala on montanamo ko wonoyta kon lette ñande darnga si tawi noon Allah on hoddiranalimo moƴƴere o jippinanamo honɗum bala'u ma o acca ɗon junubaji ɗin e hoore makko hara waɗanalimo bala'u hay e hunde o jogito on bala'u ɗon o musiba ɗon on junubu ɗon Allah o maranamo ɗon ha ñande darngal o yoɓoyamo nden ñande kala marɗo hakkille no andi lette ko ɗe muusi aduna wo ko ɗe juuti wo ko ɗe juuti eɓɓinirtaake e lette lakara ɗen hay be misqala darra jonon si on tigi waɗi ko boni Allah subhanahu wa ta'ala on lettimo ko aduna ga yooke mum haɗay kanko on ko moƴƴere wonandemo sabu ɗum ɗo o nangitiroytaake lakara amma noon si on tigi no jokki ko boni Allah subhanahu wa ta'ala on newnanalimo o tuuba o jarribaaki mo sakko o muñño haa o maayi e hoore ɗum ɗon hara lette Allah ɗen subhanahu wa ta'ala ko arayɗe e hoore makko ñande darnga ɗum ko go'o ɗimmum ɗum no woodi hara wona sabu lette few wona sabu lette nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam no maaki hadise goo innal abda ida sabaqat lahu manzilatun inda Allah ta'ala lam yablugha bi amali ibtalahu Allahu fi jasadihi aw fi waladihi aw fi malihi Allah subhanahu wa ta'ala no hoddirana jiyaɗo makko heɓugol martaba molanaɗo ñande darngal ka aljanna Allah hoddiranamo heɓoygol martaba ka aljanna kono golleji makko ɗin ka aduna ɗo ronka hewtindemo on martaba ko Allah on falanamo ɗon ka hoddiranimo ɗon Allah on jarribomo o muññinamo fi yo hewtoy on martaba ɗon en andi ko piiji ɗiɗi ko imma ko montirɗum zunubaji ma ko ɓeydirɗum darajaji haray noon si julɗo jarribama jarrabuye o nulaɗo maaki ka ɓandu ñawuji hulɓiniɗi ñabbeli hulɓiniɗi on tigi heɓa ɗum ma accident ji hulɓiniɗi ma lette hulɓiniɗe naadede kaso e ko nandi e sifa ɗi piiji e accident ji hulɓiniɗi
ma nawnaje hulɓiniɗe ɗum ɗo fof kaka ɓandu ɗum ɗo no wawi heɓude neɗɗo hara kaka ɓandu makko no wawi heɓude hara kaka jawdi kalisiji ɗin tigi galle ɗen oto on miranji ko on tigi woni naftorde kon woni hutorde kon Allah on waɗa feere ɗum ɗon fof bona e yeeso makko hara mo sutita o wata haɗude jarraboye ka jawdi jarraboye ka ɓiɓɓe no wawi wonde Allah o ƴettita ɓiɓɓe ɓen yeeso makko Allah o wara ɓe no wawi wonde Allah on jippina nawnaji ma masiboji molanaɗi ka ɓiɓɓe ma Allah on ronka fewnude ɓiɓɓe ɓen ɗum ɗo fof ko jarraboye wonande marɗo ɓiɗɗo ɗiɗo fof si rewi e julɗo haray yo andu wona ko hana waɗude waɗi go'o ko lillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir ko kanko jeyi kala ko woni ka hoore leydi ɗo ko kanko laami ka asama e ɗo ko faala wo kadi o waɗay ko yafalu llahu ma yasha ko faala wo o waɗay inna allaha fa'alu lima yurid hay fus fa'alu lima yurid o waɗay kala ko faala haɗowo mo ala ko kanko addi arsike inna allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin kanko addi arsikaji ɗin ko kanko woni okkorde ɓiɓɓe yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima ko kanko woni okkorde ɓiɓɓe kanko woni okkorde kaalisi kono e hoore ko ɗum ɗon kadi yo andu simo faala o jaɓitay jonnuno ɗon ha joni ko kanko jeyi jonna ɗon ko kalifu jonnuɗon no wawi jaɓutude kalifu ko halfine ko ñande o faala o ƴantata o ara tun o ƴetta ɓay noon ko ɗum ɗon be neɗɗo anda go'o himo mana e nokku ka o wawete jarribede o jaɓa wondema jarrabuye no reway e hoore makko o jaɓa kadi wondema wonɗo jarribade on wona wonɗo ittade mone ko wonɗo imma montande on tigi zunubaji ɗin ma ɓeydanamo darajaji ɗin ko ɗum o woni waɗirde balamu wona ittere mone Allah seytinana goɗɗo ko seytinanta kon koko yeddete kon jonno mo yeddi o tuubi ko aljanna si tawi ko kefeero o yeddi o tuubi o naati ka diina ko aljanna siko kefeero o lutti e keferaako makko ngon ko yiide siko julɗo mo tuubaali himo e koddure Allah si Allah no faala yaafo sina ɗum o lettamo o yaaforamo yurmede makko nden e ɓural makko ngal ma o lettiramo nunɗal makko ngal kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum waɗi karma ko ɓe wi'i yimɓe ɓen si bala o ari ko yimɓe tato si jarrabu e ari ko yimɓe tato no woodi goɗɗo Allah on jarribomo o seytina o ronka muññaade o fesa o wulla o wullito o sifano yimɓe ɓen ko heɓi sifa ɓe yimɓe no woodi si ɓeeɗo haray ɓe ala hay e hunde sabu ɓe jaɓaali koddure Allah o rewa e hoore maɓɓe ɓe tañƴinino kamɓe o koddure ɗo heƴata e maɓɓe ma hanano rewde e hoore maɓɓe Allah no rewni ɓe jaɓaali ɓe muññaaki ɓe yondinaaki ɓe accaali ɗum ɗon holli wondema oɗo o jarrabuye ɗo wona moƴƴere wonandemo oɗo on résultat on wondema o jarrabuye waɗaɗo ɗo wona moƴƴere ko lette muññaaki o yondinaaki o himo fesude himo wullito himo hollita wonɗo wonɗe himo seytinika ɓernde himo ɓitti ko ɗum ɗo waɗi kon oɗo o jarrabuye ɗo ko lette wonandemo amma goɗɗo goo ɗimmo on kanko on o muññi o wullitaaki o jondini ɗon o deƴƴi ɗon oɗo bala o ɗo ko montiran ɗon mo zunubu o wullitaaki o muññike o hollali gooto o deƴƴini ɗon o bala o ɗo wona sabu o montane zunubaji makko ɗin amma tammo ayru bala on yani
o weltori bala on, o weltori, o jaɓani Allah, o inni Allah ko an waɗi ɗum ɗo, mi jaɓi mi weltori, mi jaɓi mi weltori, ko an waɗi, ko an jonnuno, ko an jaɓiti, mi jaɓi mi weltori. Oɗo o bala oɗo ko ɓeydanomo darajaji, oɗon jaɓuɗo weltori on wonki makko ki ɓittaki few, o sunaki, o jaɓi koddori Allah on, hay hunde o ɗumannaki nder muɗum. ɗum ɗo non goɗɗo wata ɗaynude goɗɗo, a wata lan ɗaynude, mi watama ɗaynude, koko hunde wonde ka nder wonki ga. Mo weltora on ko kanko andi wondema so o weltora, Allah no ɓuri mo andude. Yondini ɗon on ɗon kadi Allah no andi himo yondini. Weltorɗo kodduri Allah ko rewi e hoore makko on ɗon kadi Allah no andi fi makko. Ko ɓeeɗo ko imma wona lette, yo Allah dandu en, ma wona ɓoori ɗum zunubaji, yo Allah yeɗu en, ma ɓeydu ɗum darajaji, yo Allah hawrindin en e mum. Awa musibaji yenayi ɗiɗin ko ni ɗi ardata. Musiba sino arde en fewjodata, en haldata, wanaka tan inirɗa ɗon ardata, wana no mijorɗa non ardata, ko juhete rewa laawol tawa a wawata an haɗude, tawa a wata haɗude few, tawa be waɗa. Joni noon si ɗum ɗum waɗi, en heɓi ko honno watten. Yandino ɗen go'o hara en nangali felugol Allah sifano jama on wasi ko kamɓe wawata ittude. Jaɓanen Allah kodduri e makko on, anden ɓurɓe e moƴƴude jarribanoma, ɓe jarriba ka ɓalli maɓɓe. ɗum wonɗen jangande alqur'ana e yi annabaɓe jarribaɓe ka ɓalli maɓɓe, e yi annabaɓe jarribaɓe ka jawdi, e yi annabaɓe jarribaɓe ka ɓeygure sonnaɓe maɓɓe ɓen tigi ma ɓiɓɓe maɓɓe reedu, e yi annabaɓe jarribaɓe ka musidal, e yi annabaɓe raɗaɓe, e yi annabaɓe waraɓe. ɗum ɗo fof ko woni en hollude wondema ko rewi e ɓeeɗo kon fof, si rewi e meɗen koyo heƴu, koyen heññu, jaɓen, on tuma non ɗaɓɓiten laawol ko honno reweten no ɗum ɗo feƴƴira, honno ɗum ɗo feƴƴirta. Si tawi neɗɗo Allah on jarribike mo, o heɓi musiba molanaɗo ka ɓandu ma, ka jawdi ma, ka ɓeygure, ko hongal o rewata. Haray ɗon ko yen wattan hakkille wondema laawi ɗin no ɗuuɗi, mi wata sifade ɗi fuu, kono ko adi kon koye on tigi hoolo Allah subhanahu wa ta'ala, o yondinaro Allah subhanahu wa ta'ala, athiqatu billahi wattawakkulu alayhi. Be ɗum ɗo heɓo si tawi on tigi itti ko o jikki kon Allah subhanahu wa ta'ala, ma o ɗuyti, ma ko o hoolino Allah kon o ɗuyti ɗum ɗon, hare ɗum ɗo kadi woni bala o keso. Joni noon ko wonɗen ɗaɓɓude kono sortoren e o bala o, ko honno wonirten ha bala on feƴƴa, ɓayde so ari o feƴƴa, ko honno wonirten ko ɓe innata kon comportement men on si bala on waɗi. Joni noon go'o go'o ko be on tigi taw hoolo Allah, be on tigi fawo e Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen andi fawagol e Allah ngol no jogi laawi, no jeeya e ɗin laawi hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, wa man yattaqillahi yaj'al lahu makhraja. Kala sattende arde sa fewtiri Allah ɗiɗo piiji ɗiɗi, hulugol mo fawo e makko, a heɓay laawol. hula Allah fawo e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala e hoore no yondini, on tigi heɓay laawol. ɗo on ko Allah subhanahu wa ta'ala wonɗen huwondirde. Si ɗum ɗon feƴƴi, at-tawbatu ila Allah, at-tawbatu ila Allah. Si musiba yani,
yo jama on tuubu wata ɓe hayfin wata ɓe hayfin tuubangol Allah subhanahu wa ta'ala e sa'i feeno seydna Umaru lontino ndiyan accuno saaƴude Madina hande kadi tawi remuruji alaa ka reme daabeji ɗin alaa ko ñaama sattende waɗi ɓe inni yo ɓe yahu ɓe waɗa salatul istisqa ɓe yalta ɓe yaka iidi on juulete to ɓe toro Allah ɓe juula julde yarninango wona fi julde nde mi woni sifaade koko waɗno kon nden ñande seydna Umar inni Allah feeno nulaaɗo ko kamɓe men fewtayno jonno nulaaɗo alaa ɗo kono bappa nulaaɗo no ɗo Abbas joni ko ammen fewtata Abbas immi o tori Allah o wi Allah meɗen andi jarrabuye arata si wona tuma bone waɗi jarrabuye arata sina tuma bone waɗi awa men bonni Allah men bonni ɓayru men bonni men tuubi Allah okkor men ndiyam nane dey o wi Allah bone waɗata si ono masibo arata si geddi ɗin waɗaali boneji ɗin waɗaka ko yimɓe ɓe woni wadde boneji ɗin onni ko boneji ɗin addata ɗi bala'oji ɗo awa menen min bonni min qirditike wondema min bonni e hoore ko min bonni kon min tuubi okkor men ndiyan Allah okkori ɓe ndiyan o saaƴini ndiyan ɗan mi faala wi'ude haray wata en yawito wondema en waɗa ko boni jaɓen wondema en waɗi ko boni no gasa ɗi boneji ɗo woni sabu o bala o ɗo tuubanen Allah minni yen hoolo Allah wondema o waɗata hay e hunde sina mo mari hikma e nder muɗum kala ko waɗi kon himo mari hikma e nder mum tuubanen mo si en tuubanimo on tuma hikken ɗon muññagol ko waɗi kon muññagol ko waɗi kon ɓayru ko en julɓe hiɗen janngude alqur'ana aayeje woluɗe ɗen fii tuububuye no ɗuuɗi inna allaha ma assabirin innama yuwaffa sabiruna ajrahum bigayri hisab inna allaha yuhibbu sabirin in ɗon aayeje no ɗuuɗi kono mi ara aya goto ka suratul baqara wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jawabu on ko honɗum ari ko o jawabu ɗo mi faala fimo ko ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun joni muññagol ngol jaɓana Allah subhanahu wa ta'ala no mari piiji boy Allah no ini no wondi e muññiɓɓen himo yiɗi muññiɓɓen o yoɓayɓe ko o limata joddini o yoɓayɓe tun o limatake ko ɗum ɗon tun Qur'ana wi yoɓete hara limatake ko muñal pet kono o aya ɗo ko wi ulaika alayhim salawatu min rabbihim Allah on juula e maɓɓe mana Allah on jippina yurmede makko e hoore muññiɓe ɓen wa rahma wadde kadi yurmede nden wa ulaika humul muhtaduna ko ɓen ɗon nangi laawol fewngol ngol jaɓuɓe muññiɓe kono en fo hiɗen andi ka fatundeji ɓe woolay kono ɗo kadi ko musiba no wayi wa fatunde ko assabru inda sadmatil ula feewno ka bone on waɗi ɗon ko ɗon muññete haɗay yo jama on ekkito si o musiba waɗi ɓe jaɓana Allah kodduri e makko on ɓe yarlanomo ɓe tuuba boneji ɗi ɓe woni wadde ɗin ɓe muñño o musiba ma bala o yanuɗo e hoore maɓɓe
si ɓe waɗi ɗiɗo piiji haray no jorta ka Allah on sansi kisan no jorta ka Allah on sansi kisan mi inni kisan kono si tawi ɗiɗo heɓaki en taƴotako kono haray sartiji ittugol ngol timmali si sartiji ɗin non timmali haray no metti fi ko habboɗe goɗɗum ngo be jaɓanen Allah be tuuben be muñoɗen haray ɗiɗo koye watta haqqille majji no lutti gotum ma ɗiɗo komi ɓeydita tan kono en darto taw aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lil muslimin fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى. musidɓe julɓe ko wiwɗen ɗo bala on be o ara si o ari be yimɓe ɓen sendinire ande oɗo ko hombo oɗo ko hombo si bala on hewti be fewten Allah subhanahu wa ta'ala no o iwra en yewti piiji ɗiɗi kono haray no lutti mi wola piiji ɗiɗi haray enen ko en julɓe si tawi sifa ɗi piiji ɗo yani yo en dolnor kadi du'a toragol Allah subhanahu wa ta'ala en jebbilike en muññike en jaɓani Allah koddure makko on en tuubi boneji ɗi wonɗen e munɗin en accitiɗi toroɗen Allah. Ummu Salamata no filli ummul mu'minina radiyallahu anha wonde manulaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki julɗo wo julɗo heɓata musiba o woola ma min muslimin tusibuhu musibatun thumma qala ma qala Allahu lah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha illa ajarahu Allah ta'ala wa akhlafa lahu minha khayra. Yumma men Ummu Salamata no filli nula sallallahu alaihi wasallam e maaki kala julɗo heɓuɗo musiba o wi'i ko Allah yamirimo kon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un o watti ɗon Allah mi tori kema waɗanam baraji e o musiba mo mi heɓi ɗo Allah lontinanan ko ɓuri lam moƴƴande e ko fuutilan ɗo ɓen nulaɗo maaki kala waɗuɗo ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on ittanaymo musiba on o lontinanamo ko ɓuri musiba on moƴƴude ko jawdi Allah on wawi addude jawdi ɓuri ndin ɗon ko zurriya Allah no wawi addude wono maɓɓe ma ɓuri maɓɓe ko cellal Allah no wawi addude ɓuri cellal ngal marnoɗa ngal ɗo ko yen fewtu Allah subhanahu wa ta'ala koɗo e hoore ko fewtotenmo kon ko be heɓen tawo ko wiyete kon limanu jaɓangol wonde ma hiyi ɗum ɗo no wawi wonde on andi annabaɓe fof ko woni feƴƴinde kon ko jannugol en enen annabi Musa alayhi salam o fokkiti dogugol kanko e gomɗinɓe ɓen yimɓe makko ɓen dogugol fir'auna e bone mum fir'auna ƴetti konu mum ngun jokkitigol ɓe ko yimɓe buyi non ɓe mankata guluji 600 ko yimɓe buyi
laawol kisal ɓe fokkiti ɓe ari haa ɓe hewti ka jaangol ka baharu larme ɗen no arde ɓaawo woɓɓe watti haynaade hikkiɓe yeeso ɓen ka larme e hille baharu on ɓe hewtiɗo batonje ala ko lumbire ko qur'ana o wi ko honno ɓe ino ko inna la mudrakuna awa ɓe hewtitike en awa ɓe nangi en en mayidama en warete ɗo fimem lannay ɗo ala ko on tigi ala miijade ala ko ɓe ala wowlude kono annabi Musa mo jogi imanu annabajo min ulil azm inni kalla inna ma'i rabbi joni go be anda wondema hiɗa wondi e Allah no wondi e ma be jaɓa ɗum ɗon kadi wata sikkito hiɗa wondi e Allah subhanahu wa ta'ala ɓayru hiɗa jaɓi ɗum hiɗa wondi e Allah wata hulu wata aano wata maapo Allah wallete heɓugol ɗum on limando ɗon kadi no ɗaɓɓa si masibo yani ta ndaaru doole maɗen alaysa Allahu bikafin abda Allah yonata ko faabo ma o yonay koya heɓu ɗum ɗon hiɗa du'ade hiɗa felliti omo wonɗa innude waɗane ɗo o waɗante Allah o ɗo hiɗa felliti o waɗante koya heɓu ɗum annabaɓe fof ko no woni ɗum nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe Abubakar radiyallahu anhu ka gaaru Thawr ɓayru heferɓe ɓen ari ɗaɓɓitugol ɓe ari haa ɓe hewti ɓe no ka nder ngayka si ɓe ndaari ka teppi ɗon tum ɓe yi'ay ɓe ko hon ɗum seydna Abubakar maaki law anna ahadahum nadara ila mawti qadamihi la absarana nulaaɗo maaki ya Aba Bakr la tahzan inna allaha ma'ana ma baluka bithnaini allahu thalithuhuma fami kon qur'ana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم وتندار فيه دلوي هنده إنه لنالي إذا وندي جون دولة كنو بفهم مدرون إمكو moƴƴa ka lowɗo on tooña si lowɗo on tooñi Allah akkidamo e tooñowo jano on ɓurɗo wo foola tooñoɓe ɗiɗo si nangodiri ko ɓurɗo doole wo to ono foolata kono so tooñowo e tooñaɗo haa hande ɓeeɗo ɗiɗo nangodirali si wona Allah faabo tooñaɗo on Allah ko tooñaɗo on faaboto wona tooñuɗo on kono yo taw hara o tooñaɗo ɗo himo wondi e Allah jonno wata faɗoɗa faɗaɗa faɗa doole haɗay ɗema tooñede faɗa kadi wondugol e Allah subhanahu wa ta'ala aray an on a hikkaka e nokku hande kadi sa faɗi doole danday ɗema tooñede awa heɓu imanu waɗoma wonda e Allah subhanahu wa ta'ala Allah on faaboto inna allaha ma'ana inna allaha ghalibun ala amri hara hiɗen tori kala julɗo siko kanko ton heɓi musiba on ma ko jama on fo heɓiɗi musiba on nde wotere yo ɓe yirtito ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓe tuuba ɓe muñño ɓe fellita o wallayɓe ɓe toromo komi sakkitorta kon si bala o waɗi siko goto heɓi bala o rewi aaden goto ma o rewi e jama haray luttuɓe ɓen koyoɓe yurmin koyoɓe faabo koyoɓe wallito ɓe ɗuyta battane musiba on koyoɓe faabo ɓe ɗuyta battane makko on e saa e jogo ko leydi dimboto
e sa'i goo ko keneeli e sa'i goo ko tooñe e sa'i goo ko gereeji si ɗum ɗo fof waɗi luttuɓe musiba on tawi hewtaali ɓe ko ɓe immoɓe daroɓe yurmina ɓe musiba on rewi e hoore mum ɓen ɓe ɗuytana ɓe musiba on battane musiba on e soñja ko musiba on addana ɓe kon ɓe yurmina ko ɗum woni sana'eul ma'ruf sana'eul ma'ruf ko waɗugol ko moƴƴi ɓe wonɓe wadde ko moƴƴi ɗo kadi Allah subhanahu wa ta'ala on o danday ɓe masiboji fewtunoɗeɓe sabu ko ɓe faabi ɓeeɗo kon musiba no wawma fewtude itta jawdi ma ndi naɓani nokku gon Allah subhanahu wa ta'ala on yilta musiba on few haray musidɓe meɗen ɗo heɓi sattendeji ka sakkitoron ɗo kaporora e équipe 2 ha hewti bambe toon e hollitama ka julirde ɗo musidɓe meɗen buy wonɓe ga alhamdulillah rabbil alamina ɓe itti ɓer ko Allah newnani ɓe kon fi faabagol ɓe ɗuytana ɓe sattende ko ɓe woni e mum kon hakkunde ɓe ɓiɓɓe mum ala yaade l'école e hakkunde ɓe maraka waala ma ɓe mara ko ɓe ñaama ma ɓe golleji mum boni ala golle fewndo ɗo ɗum ɗo fof jama on waɗi ber ko Allah on newnani ɓe kon ɓe jarrama ɓe weltanama on do'anama o weltanama haɗay koye julɓe ɓen jokku enɗan jokken enɗan ande sadakaji ɗin no sakko bala'uji sadakaji ɗin no sakko bala'uji ittangol yimɓe ɓen kadi ande no sakko bala'uji ɗin sadaka e ittugol ande wona gotum sadaka a ƴette tun ka jiifa ma ɗo ni jonna goɗɗo o haddo jini o haddo jina kono ittugol ande on ko tuma yiiɗa goɗɗo no tampi ɗo himo soñji si o faabaka ton o gasa ta waɗa neññande hara ɗum noon ko ande wonɗa ittude ko sadaka kono ko ande wonɗa ittude hara yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓa en اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا اللهم اعز الاسلام والمسلمين وعلي كلمه الدين والف بين قلوب المؤمنين اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا امنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal